dey slap somebody. Una dey promote violence for Edo. Person like una for Edo, if I be governor of that state, I go arrest all of una wey dey play Ava video dey laugh, because una know why. Most of una, una dey promote violence. You see, be like this guy, this boy wey dey call, my first start for this one. This boy wey dey call Double Chief. He dey do record, dey make me. But no fear, no be him go slap Albert o. Fear, fear, no let am himself go slap Albert. But now this Ozuo dey send. This boy wey dey call Old Best, wey dey do video, dey insult me. He dey run mouth o, me no. They say na train station the boy for dey beg. Na wetin make am, if una observe am, na train station he dey already for dey do video. Na there he for dey hustle. He no get where he dey. That one wey dey call Old Best, he no get where he dey. You feel me so? He dey make mouth. Ah, we go beat you, we go beat you now. But no be him slap Albert o. He no even dey there. Ah, Old Best, as you dey talk, why you no go do am? Maybe dem for don deport you since. Wey that boy now wey go slap Albert, that one no dey make call again. He no dey do video again. Wama give me a video again. Wama give me a video. So you marry wey video. That boy wey slap Albert, so he no do video again. You marry wey video. You marry wey voice record. So you marry you. My people, all these people picture wey I put for here so, make all of una take note. Na people wey dey promote violence be this. They dey abroad o. They know say that thing wey that guy do, e dey very wrong o, but they dey happy. Make una ask, help me ask all these people wey dey this screen. Make una ask them one question. If they slap all of them like that, they go like am? Yes or no? Na that question, na wetin make I bring that picture come outside. You see all those boys wey dey here. Make una help me ask them. Say, if na you they slap, you go like am? The answer is no. The answer is no. Even that Old Best wey dey talk, my first start for that one body. Even that Old Best wey dey talk, no be him go do the slapping o, but na him run man pass. If we all see, if we all see, if we all see, why you Old Best? Why you no go slap Albert? But una come send that puppet. That puppet now no dey do video again. Wait. Abeg, una share this video. Ah, wait, make I plug this thing. Hey, that puppet, that puppet wey una send say make go slap Albert. That puppet, he no do video again. Una see all these people, man, okay, Old Best. I know that one, Agbenwe for Europe, wey dey beg for. Thank God say e video. Thank God say e video. Thank God say e video. E mention am say I get house. Thank God say you know say na my house I dey. This chair wey I sit down put so, this chair, I buy am brand new chair. This chair na $700. Na my living room dey. E get some kind chair wey I wan put for my living room. I never get time to go buy chair for that living room. This chair, so I buy am $700. Na you dey see for here. So calculate $700 for Nigeria currency. If I fit find the receipt, I for show you receipt for that video. This chair, so see am, you dey see am so. This chair na $700. Na I take buy am. Na I sit down put so. You dey feel me so? Make una help me ask all these people wey dey paste this video. Make una help me ask them. These people, how those people na dem be Okionba? Make una help me ask brother Mike. That time wey Governor Obaseki, many things dey wey I say dey vex for that man, but anyhow, I will start to dey talk about that Obaseki. Get why? I will start to dey talk about the man. This is why I say dey vex for am. That time wey Governor Obaseki dey power, Emeka na every day by day, he say dey do road. Now Emeka use Obaseki take build the platform. He go go sit down for inside water. He go dey say Obaseki. But make una ask Emeka, he no know wetin happen for Benin. Fear will let Emeka do video. No now. If Emeka do video talk about Okpebholo, ah, I go go another man, dem go finish am badly, badly. Emeka, you wey dey carry camera video, dey follow everywhere dey go, dey find how you wan take dey do video online, make you take survive. You wey everybody dey see every day. You wey no dey stay one place. You wey dey carry camera, dey go everywhere, say you wan do content. You go carry camera enter bush. You wey dey zozo dey go. Emeka, why, wetin make dem deport you for abroad? Maybe na the same character wey this guy do, na wetin make dem even deport you sef. Una see all those people wey I all carry their picture come out, so there many o. Make una help me ask them, all of them, each of them. Say, if na you dey slap like this, you go like am? Why una dey support bad thing? If you just see all those people wey I carry come out, so this useless Emeka, this useless Emeka, fear no let am mention Okpebholo. You know say you no go try am. Emeka, you wey dey carry video, dey follow everywhere dey go. You wey be Igbo boy, wey grow for Edo. Una see this useless woman wey dem dey call Untouchable Mama. A woman ni Emondo. Ashawo woman ni Kibe. Madam, Edokpa, iya ga gbo obi. But una use a mistake, ya like do. Iya ga gbo obi. Iya send him the video. He paste it in your line. Eva de ga, iya de ge yo. Then no make na have no fear. La de wo wo e upper ge. Iya ga be salu bi ye wa we oda for wa o. Iya be record we. I be send the egume. If e mwe your line, I be ge yo. O best. Iya ga be gbubi wa o be ne we bo. I be send the egume. If e post e, I be ge yo. Brother Mike, iya re re gbubi we. O we o kan fast se. Iya ga re be gbubi you wa o. I be view egume. If e mwe your line, I be ge yo. Abi wa mae, 'cause eni wa ri una. Egbe ona eni wa ri una. They slap person, that one assault. For now, take condemn am, say, "Ah, the many ma or ma, ma." Una dey happy. So the way we come take dey do am now is this. Very simple. If you happy say they slap Albert, one day, one day, I thought say this matter, e go involve many people, then they don't take time. And many people, they don't understand. You know, you see all these people wey dey do video now. No be your all una go see later go dey do video. Na few come dey do video. Una see all these people. Una see people wey una carry picture come out so. They dey laugh, they dey support violence. They dey support bad thing. They dey support wetin no good. They slap somebody. For now, take come and say, "Ah, my brother, omaye so do." So na your normal social media. E never reach like that. Madam, we no wa no re we bo. You wey fat like fool. We name on door, we na shower, we no po, we bo. We no po. I don't all your need. We have a cross send we dokpa. Iya be gbubi de luwa o. I be view ego me. Ibe mo internet. I be gear yo. All those people wey dey view, so everybody go see now. Iya be gonna be. See, now that one, I can give a swear now. Wani gie a re be gbelu bile luwa ho. Obi are social media a re gie yo. We me we ya ya wo gbe so. 'Cause all man say side do we. E life ni ya we edo we. Uwu mana gbe no si koma we do exist. So we ga dey feel bini ba o. Opa ge all your power he. We ga be feel bi ba o but e dey no pan we sheri. Iya be record we. Wa mo da fu we na. Iya be gbelu bi le lu wa o be dey no pan we jeni. Have a view, have a view, picture give me. If a mwe your line. Have a way up and get in your bobby o. Have a gear yo. I don't know yo. Do me, I do you, no. Ade kuyo ni. Na we gbon wa ji, o. Ade gbon wa yo ni. Am o ma we wuyo, o. Na we gbon wa ba wa ji, o. O ma we wuyo, o. Omo de mu we, ade gburubu le lu we ho. Ade mu e social media. Aka we fe we guy, ade gie yo. Bẹ́ẹ̀ni, emeki beje, ọmọ gene, ọmọ ga be sakpo. Iya gbe gbolu bile le ho, a be ga e. Ah, ah. Abu e ma we ni aya we. Eni aya we ni. Awo oro na no wa gie na. A re be gbolu bile le oro na ho. Na be mo ye Facebook. Ni ma be gie yo. Eni aya wa ye na. Me no vie pishu wala na Facebook. Tu wa wetin me suo. If you la da na go da go fe be yi we okay. Omo wa fe ri mu la de okay, en yo me ge no. Ni ya wa. E na view e la tia. You know, 'cause me, I can't come here now. What's me here that me? E pisha mi ana bo. Iye ko do mu ne ye ma na go fe fe be yi mi. Ni ya ga wu wa. A brother Mike, who my way you never do video one day, me talk about Ogana Okpebholo. You know say they go finish for that Edo. Na I go go, na I go fair you slap, tear you. They will tell you say confusion na Obaseki the G, this all of the show man. You know say try am. The Obaseki or a government see Emeka don dey do video since. Road don good. This one Emeka go don. Na Obaseki name. This useless Emeka so take grow him page. Abi no be so? Emeka no go gbera gbujue. Brother Mike no go gbera gbujue. Eni Obaseki owe ya grow page we. No fia wurera visual o. No go gbera gbujue, brother Mike. Na wa bera wa visual. E matter na oga involve, e wa here involve. O bugbe. But o make no say few okay ya we video. Upper gallery we don get. Iya na gbelu bilele oda for wa over pani. Iya na gbelu bilele wa o. I think we are like, I think I have a gear yo. I have a gear yo. Our pa girl, our J party, Yahweh, a content creator. Amike now, a corner away a video. Eri ya gbelu bilele yo. I have a gear yo. I have a gbon wa yo. Na gbon wa ji. All this so when I carry their picture come outside so. The menu na the enemy of the people, enemy of the palace na they be. Because eva no promote violence in ya eva gbon. Madam, we no wa, we na shawo. We na modo. We no hustle with Facebook. Madam, na re we modo. Asha we hiwa o hian e Facebook. No gun gbera gbijue. Egu mo na ya tie untouchable this mama. Madam, na re ogun gbera gbijue, madam. Ashawo woman. Awa ogun gberi we gbijue. Iya na we gbubi we over we dokpa. Iya we gbubi we o, we doni. A we gbubi you wa o. A we mo ye Facebook. A we gie yo. No we gbubi you wa o ni se. We we bere face yan. A we show e face. But who pick up gele you wa o? Wa i zara wa gbon, no gun gberi wa gbiju wa. Wa i hola hoye. Lare we ne opa ge no ere zuo zuo. We no mu e camera lele ya fi ya no zara wa gbon. We as we no we content. Eh? We no le fe. A make a fe no lele be do. As we no bebe. We no we video with different different places. Ukando ni oboyo. No zara bagbo. We already ruwa, emi ya gieji. Any boy no we video na, any boy wonia. Omagi we video. Ọmọ ni ya ki ya mu iye gan for the rest of his life. Wa ki ya mu e boy ni iye gan as wa ki ya mu iye me no ya gbubi. But wa je gan ne. O best no ruo na, eyan gbe nu bi o, but o ruo, o we video. No gbubi na, o la nene. Omagi we video. Hey. Double me, double me. Omagi we video. Wa to wa ro e boy ni fie ni. That guy be like person wey, that boy be like person wey dey well for now. See BS. Owi ye mo gba. Egbe ebe that double meeting. Only come and over to Nigeria. You see like this old best wey dey hustle for train station. Na so I dey see video one day, he dey throw money, give Kabaka. Na for train station, this boy for dey hustle for abroad o. A boy na winner. Ele mo gba. Thank God say you say you do video say me wey that. Na my house I dey, I no dey rent. Owa na my pay anything every month o. Owa na every month. E go is the pay owa na. O ma gbera $50 on your tax. Every year, e ga pay a mortgage. Every year, once in a year, e government on your name. But woman na owa we, wa pay rent. E la bi ukpa, as water bi owa meji, owa me, e documents me, eni me owa na. Owa meji, no be mama, see my code down. The webo. Ishi, you stay rent. Iye ti wa aro wa America na for the straight 1 year. He dey win na, he dey suffer. Owa meji. Igba go dey here. Wa be go vi me ve no soft here. Wa be go vi me. Me like shoe now, me like design, I like clothes. Why I no use am take baff am? Ya di party va, he dey hane. Anything read there, he dey ne. E lack. Wali una wey dey abroad, una dey promote violence. How many times una don hear say small small person go slap person for America? Forget about roguelity. Sense dey. They will tell you say 99 intelligence, one roguelity. We no get rotation. That 99, dem dey tell you for your conference say make you get wisdom for wetin we dey do. One roguelity be say only one, say only one stop, na dem tell you so. I plan 99. Me say know yourself. 99, one. I will tell you that day. Everything dey my house. I dey carry everything dey follow body steady, steady. But I never slap person one day for America. Una know why? I know myself. I know the law. I don tey here. Even now, we me America na my house. I fit dey this country for the rest of my life. I go dey go Bugu. How many days I wan spend for Bugu? 2 weeks, 3 weeks. I don. Upper girl, you wey dey carry camera dey follow everywhere dey go. You wey don dey finish for party. You wey dey eat rice dey go for different birthday, different marriage. Get some kind thing wey dem don dey talk put. You dey do video, dey shine your teeth. If dem slap, if dem give you and your husband slap tomorrow now, you come dey cry say, "Dem don slap me o, dem don slap me o." Eh? For the full America for here, no bone of a human go say Smadon Baza no go arrest am unless you wan put yourself for trouble. You don't know the way I take dey. My record clean die for this country. Before you come get house, government, you go confirm. Ah, Baba, you be landlord, clear road. You wey dey tenant, you dey mad. You want me to compare you? Say if you boss, say the America, they go send you. Where won't go America? You are not investor. A tenant wey dey. Me no me property in America. You don't know the way I take dey. A baby, a lawyer no, some lawyer no, America. Nina K lawyer more than 30 something years. Ede boya J court. Sound one. A case, oh yeah, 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 yeah. Only win a case. Have win na. Even vie a video ba na ba ti mana gbe wo le gbe. E no ha ma me. Owe Albert is very, very smart. Albert is going to make money. He's going to be very, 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 very rich for that. Ota, owe that Americano, no mana fi wo le gbe ni. Ore camera we no ka fi o ma fi wo le gbe. Owe ya ga so e so e mo awe ya na. Ebe Albert the rest of his life ofene. Unless you wait to hear Messiah. Only o America or Hama me mo me video ni. A lawyer no. But America man na. No matter my rogality, nyevehe, ima jo wono padewe iya agbina, oma esunu de. You know why? I know myself. Forget rogality, but still get this one sometimes. You fit talk America for here. You enter club, you see America, America. They go separate. They go dey curse each other. People go dey laugh. Police go dey there. They no go talk. But now when you come cross, go slap that one. And then you go jail, they arrest you sharply as e dey hot. They will say no, na you first slap. They dey sue una. No be him first, no be him first slap, but na you first slap. They go do you like this. They go throw you for inside jail straight. Use your mouth talk, but not go anybody house, no fight. If somebody talk wetin pain you, do video, see talk wetin pain am, but no go a house, no dey find out dey go. Na there you put yourself for problem by yourself. Yes. Una see all these miscreants when I carry that picture come outside so. Brother man, this Igbo boy, this one wey dey carry camera dey follow everywhere they go. You go go bush, you go do camera. This one wey dey go party dey go. This one wey everybody dey see every day. This one, this is idiot. The day wey say they will put slap for all of una, and una will come dey cry for Facebook. Iya gbe wo pi o. Una no know say na this, una will come see how e feel. And they will still post una video for online. I be post it, I be give you, I be share it.